Hejamara adi blok by khobjak belphang amchaini takhuk Dinesh Debroma ninu khungo thangui subalaika simnani YTF adongrok thangui manjagi kharo simnani district ni vice president Abhijit Debroma kongsong sini media person belanya hambai sentini belfang amsayo sokajak kamakari bisi okamuksora bisi sini takuk Daniel sini yutni bothi thamano yagulo bini bhig busa cerai tongbayo tei belaino grino khuni borok oboni bagai sing hat hanjake sini siklaro ha baksake sing je mansa bono tin chobana ini khaimani Gangke boni busabuti rono ko nukhana boni busabuti nitui tei kubang ma boni solinani belaino crisis gangke busaisi kri khangke ba boni nukhungo belaino binman nangja oboni bagai singomo nanya bini busabuti rono tamo khlaiman gangke singpo brimai phana sing chesta khlainai oboni bagai singobono je mansak khlainani bagai barjan hau gangke sini amsaino sini vice chairman tongo sini logyo gangke amha ke lai thana yobo oje Daniel taku Daniel ne buta kaisa mega mass gathering ungfru astol mado accidentally bo thui thangsa oboni bagai Moses Debroma sini taku gangke amha ke no tabo bini munai bini amphayo bobo ma ke lai thangka sono yakare belaino khado khonango belaino wanama sincha kupal hamya pro borok ni kubang ma domsong gangke sing oma haikino bini lai thangnai sini taku Moses ni bini khungo sing oma haikino subalaika bini busabotino borinani bagai sing kubang ma samukhaika boring borika bidakna mo sing thakika kaibono sing tabu ko bimaya ba sing chesta kai gangke oma haikino sini amsani lukuni borok ke ojoto takte buk sono norok bo phabaksake borno subana khlaidi belai kirino khuni borok mini Anita Hindi bokaise tiprasa bosini bukung bara bongni chugia somoyo samborno logidina nango omo haikaise kusugote bodofa kusugo kanan gangke sing kubang ma bororok kubang ma kokso hiaba sing wansu kangangke belai ke kosnang gabon bagai sinio joto takuke buksono norok jotono subabaidi jotono norok khabak serinagi gangke ani ko saya temi samani borona nang Ini sinimu ani sinmong ang YTF ni West District Organizing Secretary YTM sao to YTF ni sini district ni Vice President Abhijit Debroma District Secretary Amalendo Debroma gangke te Jora Debroma sini Working President amangke sini Hejamara Simna Block ni gangke amahai sini atas motomo sini YTF ni Adam sini Ata Bakti Debroma yang otomo sini Ruhel Debroma yang otomo sini Vice Chairman amahai ke